Esaki ta un dje paradanan ku nos tin un overeenkomst ku HOH, ku e ta e pre-hospital of stabilisatiepost. Nan a duna e tur sorto di nòmber, pero pa nos e ta un pre-hospital post kaminda tur hende ku ta na e binnenkring di karnaval si enkontrá retonan di médiko, nan ta trese nan kinan, ambulans ta bai trese nan kinan, akinan nan ta bai determiná si trat'é mand'é kas òf nan tin ku mand'é pa hospital pa tratamentu mas avansá. Esaki ta pa nos baha e drukte fe ariba spoedeisende hulp. Pasobra nos no mester lubidá ku ta 50.000 hende ongeveer ta partisipá na karnaval direkto i 90.000 hende no ta partisipá. Kaminda ku nan tambe por keda haya e servisio for di hospital na un tempu rasonabel. Si tur hende ku ta na Binnenkring bai hospital tambe, e ora bo por komprondé ku e triage ta bai dura masha hopi me. Aki nan hospital ta suplai nos ku un arts i tres verpleegkunde pa asistí kinan na e pre-hospital i si ta nesesario ta bai hospital e forma normal ku ta ambulans ta hiba nan hospital. Si no ta asina nan ta ontslag nan manda nan kas. Ke men esaki ta un loke nan ta yama e verlengde arm di un hospital. Sigur sigur esaki ta bin debí ku nos tin ku kumpli tambe ku un veiligheidsplan pa aktividatnan públiko ku tin mas ku 2000 hende. Konsiderando ku Koninkrijk tin un veiligheidsstrategie anto evenementnan tambe ta kai bou di dje anto pa e aña aki bo por eksperensiá ku nos a skirbi un veiligheidsplan kaminda ku nos a pone tur partners ku ta den karnaval, grupo di karnaval, músiko, smak, e departamento di gobièrnunan involukrá direktamente ku kada un sa nan tarea i semanalmente nos ta reuní, loke nos a yam'é awor e task force openbare evenementen, kaminda tin mihó komunikashon, mihó kordinashon, ke men nos ta sali komo un blòk i pa duna Aruba un servisio profeshonal. Si bo wak bon, esaki tin un aanrij i afrij rute, kaminda ku e ta na final di karnaval, ke men nos no ta meimei di e karnaval kaminda ku nan por blòk nos tur dos banda. E ta meimei di un edifisio. En kaso ku nos tin ku transportá un hende, nos a mantené e vuistregel di seis minüt via Weststraat ku ta keda liber. Si e sosodé meimei dje parada, nos tin Wilhelminastraat ku ta liber ku ta trese nos e pashèntnan kinanan. Ke men e ta kalkulá i esaki ta e lugá mas ideal na e momentonan aki ku konsiderando e ruta ku tin stipulá.